Uh, Sepertinya pagi hari cocok ya. Agar tenggorokan yang gatal-gatal. Kemudian kita aduk-aduk ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, apa kabar semuanya? Sehat ya? Selalu sehat. Sehat dan sehat. Kalau kita sehat, makan pun enak, aktivitas pun enak. Bagaimana cara kita agar sehat? Ya harus dijaga. Tapi kalau sudah dijaga, terlanjur sakit, apa yang harus kita lakukan? Ya kita berusaha agar sehat. Misalnya kalau saya kondisi sekarang dan kemarin sedang batuk. Padahal saya penyuka kopi. Berarti kalau saya kepengen batuk saya segera hilang, hal yang harus saya lakukan adalah saya tinggalkan dulu kenikmatan meminum kopi. Sementara kopinya berhenti dulu dan cukup air putih hangat dan madu. Sepertinya sudah mendidih. Sebentar ya. Saya matikan airnya dulu. Halo teman-teman. Saya sudah menyiapkan madu sama sendok teh ya. Sekarang 1 sendok teh sepertinya sudah cukup ya. Madunya. Kemudian kita tuang air putih. Ini ya teman-teman ya. Sebentar. Masih panas, bismillah. Masih mungah-mungah. Bismillah. Sepertinya pagi hari cocok ya. Agar tenggorokan yang gatal-gatal. Kemudian kita aduk-aduk ya teman-teman ya. Tidak harus air putih dan madu aja ya teman-teman. Bisa ditambah jeruk ya, lemon ya, bener ya. Ada yang ditambahi itu apa? Ada yang rebusan apa? Daun serai, kunyit, ya, selera ya. Selera ke tiap-tiap orang. Kalau saya, ya ini ya teman-teman ya. Apakah akan membuat tenggorokan saya menjadi sedikit longgar dan tidak menyingkir ya. Bismillahirrahmanirrahim. Masih panas ya. Halo teman-teman. Lumayan ya. Lumayan sedikit melegakan tenggorokan. Di zaman yang penyakit sedang berseliweran. Jadi kitanya yang harus mengamati ya. Saya tadi makan apa? Karena kalau batuk itu berarti tubuhnya sedang protes, minta istirahat, minta mengurangi makanan yang berminyak,
minta istirahat. Minta tidak terlalu banyak mikir ya teman-teman ya. Semangat deh. Wow. Cukup membuat tenggorokan lega. Oh ya, satu lagi, kalau lagi batuk, sementara ya esnya ditinggalkan dulu. Kalau kepengen cepat sembuh. Jadi teman-teman, salah satu trik-trik agar batuk kita cepat sembuh, banyak istirahat. Sementara kalau malam, HP jangan ditaruh di depan tempat tidur ya, taruh di meja. Karena kalau kita terjaga itu kan hawanya kepengen buka HP. Entah lihat berita, lihat WA, lihat TikTok atau apa. Harus disingkirkan agar istirahat kita tidak terganggu ya. Kemudian kurangi makanan gorengan, sementara tinggalkan es dulu, tinggalkan kopi, cukup yang air putih hangat aja ya teman-teman ya, demi kesehatan kita. Selamat beraktivitas, semoga kebaikan dan kesehatan selalu menyertai kita. Semoga kita dijauhkan dari segala penyakit, dari segala mara bahaya. Tetap semangat. Assalamualaikum.